nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 17 ya, laban bat 5 ya shani re. Jinghpaw shata shala ta 10 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu hpawt ni na namsi ramma lamang hte, nawku hpung shiga, Wa Sha Byin a mungga de a hpang, yu ngwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 21, daw kaji 15 kaw nna 19 hta na rai nga ai. Bai, masum lang, Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra nga n ni? ngu nna san wu ai. Masum lang du hkra, nang ngai hpe tsawra nga n ni? nga nna shi hpe san wu ai majaw, Petru myit yawn nna, Madu e, nang gaw yawng mayawng hpe chye nga ndai. Ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Yesu gaw, nye a sagu ni hpe bau nga u. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, san seng ai tsawra myit gaw gade ram ahkyak madung re ai lam myit dum shangun nga ai. Dai majaw, myit garan ginhka ai lam n nga, yawng hpe maren mara tsawra lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, shabri shabrai hta grau law galaw ai lam ngu ai ga baw hte seng nna, gam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, anhte ni gaw, anhte a sak prat, sak hkrung lam a matu, magam bungli langai ngai hpe galaw nga ga ai ni hkrai rai nga ai. Ndai zawn galaw nga ai shara hta, anhte ni n ra shawng ai magam bungli, n kam galaw ai magam bungli bai, anhte ni grai nan galaw mayu ai magam bungli, grai nan gaw n rai timung, shi hte shi galaw mayu nga ai magam bungli ngu nna, hpam sumram nga ai hpe mung mu mada lu nga ai. Dai sak prat sak hkrung lam a matu sha, yaw shada let e, galaw shakut nga ra ai magam bungli hpe, anhte ni ra shawng na gaw yak la nga ai hpe mu mada lu ai. Anhte ni grai nan ra shawng ai magam bungli nga yang gaw, aten ladaw ni, gade na na kalang lang aten ni hpe pyi htum lawan ai ngu shadu kau ai du hkra, galaw nga chye ga ai. Dai majaw, masha langai a hkam dang lu ai atsam gaw, tinang galaw ra nga ai magam bungli hpe ra shawng ai lam shing n rai, n ra shawng ai lam a ntsa, madung ahkyak nga ai lam hpe mung, mu mada lam hpe shawng nnan e tsun dan mayu ai. Tsawra ai ramma ni, anhte masha ni gaw, tinang ra shawng ai magam bungli hpe galaw nga ra ai mi rai rai, tinang tsawra ai ni a matu galaw shakut ra ai mi rai rai, galaw taw nga ra na nga yang, myit lawm gumlawm hte galaw ya chye nga ga ai mung rai nga ai. Dai majaw, lawan ladan ai hku, ngut kre awng dang wa lu ai lam mung rai nga ai. Tinang ra sharawng ai magam bungli hpe galaw nga ai wa gaw, shata shabrai hte lu ai wa mi rai rai, kawli n chyang sha ai wa mi rai rai, shadawn shadang hte e grau nna, grau kaja hkra galaw shakut nga ai re. Dai majaw, tsawra ai ramma ni kadai rai timung, magam bungli galaw sa na nga yang, tinang ra shawng ai magam bungli hpe sha ahkyak da tam galaw sa wa na matu mung, ndai shara gaw madi madun n-gun jaw shadum mayu nngai law. Kalang lang hta tinang ra shawng dik ai magam bungli rai nga taw timung, laga magam bungli langai gaw, shan gumhpraw grau kaja nga taw ai lam, rawt jat awng dang na matu, mahkrun nga ai magam bungli nga taw ai rai yang, tinang a makyin jahku manaw manang ni gaw, dai magam bungli zawn re hpe sha, galaw shangun mayu na sha rai nga ai. Dai zawn, tsawra ai ramma ni a sak prat hta hkrum wa ai, hkrum taw nga ai rai yang gaw, tinang a dinghkrai nyan marai atsam hte dawdan jahkrat nna, nnan daw hta gaw gade ram yak nga timung, tinang ra shawng ai magam bungli hpe sha lata galaw gring nga ai lam hpe mung, ngai na mu mada ai ningmu lam ni hte n-gun jaw tsun shadum dat nngai. Masa lam hpe e tsun ga nga yang, shata shabrai gaw law law nga taw timung, tinang n ra shawng ai magam bungli rai taw nga yang, magam bungli lam hta n pri nem ai lam ni law law hte hkrum sha chye nga nna, shawng lam a matu n kaja ai lam ni byin pru shangun wa chye nga ai hpe mung tsun dan mayu ai re. Bai na, anhte ni gaw magam bungli langai ngai hpe galaw ai ngu ai shara hta, tinang a shata shabrai ja gumhpraw hta grau nna galaw shakut ya chye ai akyang hpe mung, shangai la ging ai lam, ndai bat na lamang hta e laksan n-gun jaw shadum mayu nngai. Ndai mung, lam yan masa lahkawng nga nga ai, langai ngu na gaw, masha langai gaw tinang lu la ai shabri shabrai hta grau nna tawn jan hkra galaw shakut ya chye ai shiga madu da lu ai nga yang, magam bungli shingwang hta nang teng sha dan dawng nga taw na gaw, teng sha rai nga ai. Ndai zawn, shiga kaja ni a majaw, tinang hpe tatut hta e bungli madu hku nna mung, laga bungli madu ni hku nna mung, nang hpe ra kadawn nga ai ni law law rai nga na teng sha re. Lahkawng ngu na masa lam gaw, lu la ai shata shabrai hta grau nna magam bungli hpe galaw shakut nga ai a marang e, tinang a kung kyang ai lam, atsam marai ni dai wa nna rawt jat wa na lam hta shaman nga ai hte mung bung taw nga na sha rai nga ai. Ndai lam yan lahkawng gaw, hpa hte mung shingdaw n lu ai nang a atsam marai ni nan rai nga ai. Atsam marai hte kung kyang ai lam nga ai magam gun masha hpe, bungli madu ni shagu gaw, laga magam gun ni hta ahkyak la hkungga ai hku nna shara jaw tsun shaga nga ai lam hpe mung mu lu nga ai. Dai majaw, tsawra ai ma ni, anhte ni mung tinang ra sharawng ai magam bungli hpe lata galaw sa let e, shakut shaja galaw nga ra ai zawn, tinang n ra sharawng timung, masa lam amyu myu a majaw magam bungli langai ngai hpe galaw gun hpai nga taw sai nga yang, shata shabrai hte shingdaw nna n yu taw nga ai sha, tinang a nyan atsam marai mahkra hte magam bungli a ntsa n-gun dat galaw sa mat na nga yang, ten ladaw langai du wa yang, shari shadang hte hpring ai rawt jat awng dang lam a ntsa du wa lu na teng sha rai nga ai hpe tsun dan mayu ai. Dai hta e shangun yang hte chye galaw ai wa gaw mayam da, n shangun nna galaw chye ai wa gaw madu myit nga ai wa, nga nna tsun da ai hpe mung, na ga yu na ni hkrai re. Dai majaw, tsawra ai ma ni, anhte ni gara myit masa hpe shangai shaprat la na rai, ngu ai hpe e myit sawn yu ga, ngu gam garan dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kanaw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Mungkan ting Hkristan myit mada lam hpe ra taw nga ai nga nna, Walsh Rabin tsun dat ai shiga. Walsh Rabin Francis kaw nna, kaja ai hte n kaja ai lam sharin ai hta, ndai kalang gaw theological kaja ai kaw nna, myit mada lam hpe bai sharin ya lai wa ai. Walsh Rabin Francis kaw nna lai wa sai bat 3 ya shani, shawa masha ni hte rau hkrum ai ten hta, anhte a prat na hpang jahtum aten hta tinang hkum tinang bai sumru yu nna san jep yang, myit mada ai lam hpe sha anhte a salum hpe htai ya na re hpe tsun lai wa ai. Walsh Rabin kaw nna theological kaja ai hpan masum rai nga ai, kamsham ai, myit mada ai, tsawra ai kaw nna lahkawng hta tsun da ai gaw, anhte a prat hta ga san ni hpe negative hku htai ya ai rai yang, myit yawn hpa ngu ai de sha anhte a prat sa mat na rai nga ai. Anhte a prat nnan hpang ai kaw nna, si wa ai ten du hkra, anhte hkawm sa ai prat hkrun lam hta, sak hkrung nga sa ai lam lachyum n pru ai rai yang, hpa majaw naw sak hkrung hkawm sa na rai ta ngu nna, anhte a hkum anhte san jep nna, anhte a prat hpe hpa byin yang byin ngu nna hkawm sa jahtum kau chye nga ai. Walsh Rabin gaw, Walsh Rabin Benedict 16 kaw nna tsun lai wa sai ga hpe lakap nna, myit mada ai bandung n nga nna, sak hkrung hkawm sa ai masha gaw, kaga kaja ai lam law law hpe jahten kau ai hte, tinang a prat hpe wan wu zawn jahtum kau shangun chye ai lam tsun lai wa ai. Anhte a htawm hpang ngu na hpe positive hku galaw lajang da yang she, ya ten hta kaja ai hku sak hkrung hkawm sa lu na hpe mung tsun ai lam rai nga ai. Walsh Rabin kaw nna Hkristan ni a myit mada lam hpe gaw, anhte galaw ai lam kaw na byin wa ai n re hpe tsun lai wa ai. Lama na anhte hta htawm hpang ngu ai nga ai hpe kam ai rai yang, dai gaw Madu Yesu si hkam ai hte bai hkrung rawt wa ai hte, anhte hpe Chyoi Pra ai Wenyi atsam jaw da ai majaw rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Dai majaw, myit mada ai ngu ai gaw, theological kaja ai langai nan re ai hpe, anhte ni ading tawk chye lu ga ai. Dai gaw anhte ni kaw na pru wa ai n re sha, Karai Kasang kaw na dan tawk anhte hpe jaw chye ai kumhpa rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Wa Sara Byin kaw nna, kamsham ai hte n kamsham ai lam hpe garan ginhka nna, San Pawlu tsun lai wa ai hta e, lama na Madu Yesu n hkrung rawt wa ai rai yang, anhte makam masham gaw kaman lila rai nga na hte, anhte ni a mara hta naw lup nga na hpe tsun lai wa ai. Lama na nang gaw Madu Yesu hkrung rawt wa ai hpe kam ai rai yang, hkrit sum ai hte si ai kaw na galoi mung n grin ai hpe nang teng teng chye na ra ai. Rai timung, Madu Yesu hkrung rawt wa ai hpe nang ngai n kam ai rai yang gaw, kasa ni hkaw tsun ai lam ni pyi n bung nga ai zawn, asan brang rai mat na hpe tsun lai wa ai. Wa Sara Byin kaw nna, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai lam gaw, anhte a myit masin salum hta grau kaba nga ai. Bai nna lai mat wa sai, anhte a pyaw hpa lam ni hte myit kaji ai lam ni a matu, bai nna asawng asa kaja ai hpe myit dum nga ai a matu, myit mada ai hpe ninghkap ai n kaja ai mara hpe tsun shadum lai wa ai. Dai shani hti ang ai mungga gaw, anhte Hkristan ni a kaja ai kyang lailen nga sat nga sa hpe grai ra taw nga ai hpe tsun lai wa nna, dai hta anhte ni myit galu ai lam mung ra nga ai. Dai gaw anhte a myit mada ai lam hte ni htep ai hku hkawm sa ai hte kaja ai mung rai nga ai hpe Wa Sara Byin tsun lai wa ai. Myit galu ai masha gaw galoi mung simsa wa na hpe ra sharawng nga ai. Bai nna, anhte makau grup yin hta myit daw nna asum jaw ai ni law nga timung, hkam sharang let myit galu ai hte myit mada ai wa gaw, sung dik ai nsin hpe tawt lai lu ai lam re hpe tsun lai wa ai. Hpang jahtum hku nna, myit mada ai ngu ai hte seng nna, ga shaka nnan na Simun hte Ana yan gaw, nawku jawng hta Mesiya hpe mu lai wa ai lam re ai hpe dan tsun let, myit mada lam ngu ai gaw kaja ai re ai hpe tsun lai wa ai. Wa Sara Byin kaw nna, anhte a prat jahtum hta e, Simun hte rau rai nna, Karai Kasang masha shagu hpe mu lu hkra galaw ya ai, nang Madu a hkye hkrang la ai hpe mu lu na matu, simsa ai hte, na a nchyang mayam hpe pru sa wa shangun rit ngu tsun lai wa ai. Wa Sara Byin kaw nna, kamsham ai hpung masha ni hpe, tinang a shawng lam a matu myit mada ai lam hpe, chyeju hpe hpyi let myit galu ai hte myit mada nna hkawm sa na matu tsun let, hpungdim dat lai wa sai. Anhte hpe galoi mung hpang jahtum byin wa na lam hpe yu na hte, Karai Kasang gaw galoi mung anhte hte rau ani sha nga nga ai hpe dum chye nna, si ai kaw na galoi mung anhte a ntsa hta ka-up n dang lu na re hpe tsun lai wa ai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Karai Kasang hte rau anhte a guhkau ai lam grau nna ngang grin wa na matu, Wa Sara Byin n-gun jaw tsun lai wa ai shiga. Wa Sara Byin gawn Karai Kasang rau anhte a guhkau ai lam grau nna ngang grin wa na matu, n-gun jaw tsun lai wa ai. Lai wa sai laban shani misa hkungga n nawng shi yang, dai shani na kabu gara shiga hpe lakap nna, Madu Yesu kasa ni hpe tsun ai ga rai nga ai, ngai nanhte hpe mayam ngu n shaga ai sha, nye a manang ni ngu shaga na we ai, ngu ai lam hpe shawng tsun lai wa ai. Anhte ni Karai Kasang rau guhkau ai lam hpe grau galu kaba wa hkra galaw nna, masha ni hpe bai garan kachyan na matu n-gun jaw tsun lai wa ai. Matut na Brazil mungdan hta hka tsin-yam hkrum sha nga ai ni hte simsa lam a matu bawng ban jahkrup nga ai Ukraine, Palestine hte Israel mungdan ni a matu kyu hpyi ya lai wa ai. Wa Sara Byin gawn, Madu Yesu gaw anhte hpe yawng hta grau nna gade daram myit mada nga ai gaw, shi hte rau anhte hpe guhkau nga shangun ai lam re hpe tsun sang lang dan lai wa ai. Guhkau lam a tsawm htap nga ai lam, Wa Sara Byin gawn, guhkau lam hte seng ai mahkrum matup hpe anhte ni ma kaji ten hta grai ra sharawng ai ginsup rai hpe, tinang a manang hte garan lang lai wa ai. Bai, anhte ni ramma ten du wa yang, shada da ga sadi ni dung let garan kachyan lai wa ai. Asak kaba ai ten du wa ai shaloi gaw, magam lit ni, matsing hpa ni hte prat mahkrum matup ni hpe shada da garan kachyan ai hpe galaw lai wa ai rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Anhte a manang ni hpe myit dum nga na hte, dai a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai hpe mung n-gun jaw tsun lai wa ai. Kaja wa jet ai guhkau masa gaw, anhte shinggyim masha re hpe masat ya nna, ndai hpe langai hte langai pawn ba ai hte, da sang galaw la ai kaw na lu wa mai ai mahtai n re. Aten tup tsawra ai manang, kaja guhkau ai manang teng yang gaw, mara galaw hkrup tim n kabai da ai sha, tinang hpe shading sharai ya nga ai. Tinang hpe shatu shala di ai rai tim, mara dat ya lu nga ai hpe tsun lai wa ai. Dai shani hti ang ai kabu gara shiga hta tsun da ai gaw, Kawa Karai Kasang kaw na, na la ai hte maren, shi a tsawra myit karum da ai, chyeju kumhpa jaw da ai ni kaw na, bai lu la ai chyeju kumhpa ni, myit mada ai lam ni hta grau nna, shi anhte hpe tsawra nga ai jinghku hku nna sawn la ai hpe mu lu nga ai. Karai Kasang gaw anhte a matu aloi sha hten za hkrum nga ai hpe, Wa Sara Byin gawn madi madun let, shi a hkum hpe hpa ninghkap ai hte masu ai lam n nga ai sha, anhte a lata hta ap da ya ai gaw, shi anhte hpe grai tsawra nga ai hte, anhte a kaja ai lam hpe ra sharawng nna, ndai lam ni hpe shi hte rau garan kachyan na hpe ra sharawng ai majaw rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe gara hku nna myit sawn nga ai kun? Anhte a manang hku shing n rai, jasam langai hku, bai nna anhte hpe shi a shadawn shadang n nga ai tsawra myit hte tsawra ai hpe hkap la nga ai kun? Hkap la ai lam n nga ai anhte a prat hta tinang a kahpu kanau ni grau nna, anhte hpe mara galaw ai ni hte anhte hpe mara dat ya ai ni hpe garan kachyan nga ai kun, nga nna tsun shadum lai wa ai. Kanu Maria mung, shi a Kasha Yesu hte rau anhte a hkuhkau ai lam hpe grau nna jat wa lu na matu, karum ya na hpe kyu hpyi lai wa ai. Hpang jahtum, Wa Sara Byin gawn Paska shakram akyu hpyi ya lai wa ai hta, hkrung rawt wa ai Madu Yesu gaw uhpung uhpawng shagu hpe kabu gara ai hte simsa ai chyeju jaw ya u ga, mayak jam jau hkrum nga ai ni mung, shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi ya lai wa ai. Jam jau jam hkau hkrum sha nga ai ni hte, mungdan ting simsa wa na matu, kyu hpyi ga. Brazil mungdan hta hka Moru byin lai wa ai a majaw, shara law law hten za hkrum mat ai. Dai hta, si hkrum masai wenyi ni a matu kyu hpyi ya ai hte, nta hpe tawn kau da ra ai ni hte, si mat wa ai ni a ngam nga ai nta masha ni hpe, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu na matu, kyu hpyi karum ya lai wa ai. Wa Sara Byin gawn, anhte marai hkum shagu hpe mungkan ting simsa wa na matu, kyu hpyi karum na lam, karum hpyi lajin ai. Grau nna, ya ten e laja lana byin nga ai Ukraine, Palestine hte Israel mungdan ni a matu kyu hpyi karum ya na, tsun lai wa ai. Simsa wa na matu bawng ban jahkrup ai lam galaw ai a marang e, apu asi kaja lu na matu kyu hpyi lai wa ai. Majan gasat ai lam n nga na matu, jahkrup bawng ban ai hpe myit hkrum na matu, kyu hpyi ya lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yu ngwi shadang laja zau doi hkawng mahkawn da ai, Dum nga ai kun ngai hpe ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na nngai. Shawng de, Sumra Bum Jau Aseng Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, Wa Karai hpe chyeju dum ai, myit dum nga ai, Hpakan Jau Ginwang Maw Maw Bum mare kaw shanu nga ai, Lalawng Lu Sam, Lalawng Hkawn Bu, Nkan Mai, Sana Jam Mai Roi, Sana Kai Tawng, Ginzawng Rita Ja Awn ni yawng hpe e marit myit dum let, laksam shakram dat ai mahkawn kumhpa, Mukawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga let, Pangwa Ginra, Angkaw Bum hta du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Karai Wa hpe chyeju dum let, ya ten, Munglu mare, Ginhka Pa mare ni kaw na Katolik nawku hpung masha ni hpe woi awn tsinlum nga ai, Sara Paw Hpau Yu Gun La dum nta masha ni hte magam gun ni yawng, ba hkoi mat lu u ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Ya ten, Ari Jinghpaw Nsen Shapoi Rung kaw magam gun nga ai, Mama Mary Malai John Lup Mai gaw, Laiza Jau Ginwang kaw magam gun nga ai ten hta, lam shagu hta karum shingtau hpaji jaw woi awn la sai, Du Kaba Sumlup Gummaw, Du Kaba Lum Hkawng, Tsabawk Du Kaba Jahtawng Naw Hkan hte Ani Lahpai Nang San, Abrim, Du Kaba Nhpang Naw Bu, Tsabawk Du Kaba William Nru Naw Ut hte Ani Hprup Ja Ra, Du Kaba John, du kaba raw nzawm ai ni yawng hpe laksan chyeju dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk 1 kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw nga nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, Wa Karai hpe chyeju dum ai, ya ten hta Shadau mare kaw shanu nga ai, anhte nlam amyu ni hte ru sai pawpa yawng hpe marit myit dum let, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Namlim pa Munglu sara ninghtawn kaw nga lai wa ai hpang, Namsheng mare lawk 3 kaw bai htawt sit nga nna ya, Kambau bungli a majaw Pangwa ginra, Anghkaw bum hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Karai Wa hte nu yan wa ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Munglu mare, Kinghka pa mare na, Katolik nawku hpung masha ni yawng hpe woi awn nga ai sara Paul Hpau Yu Gun La dum nta masha ni hte magam gun ni yawng, ba hkoi u ga matu kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, kaji nga ai ten hta ngai hpe nawku jawng hta nampan woi htu dun woi ye, nawku jawng jasan seng lam woi galaw sharin ya ai, ngai hpe grai tsawra ai, Prang Kadung jawng na mama kaba Sumlup Kaw Hpang hte mama Ju Si yan, grai wa shakut ap nawng da sai. Ndai mama yan hpe grai chyeju dum let, Wa Karai Kasang magam lam hta myit n daw ai sha, asak galu du hkra ap nawng gun hpai lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang, Jamga mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Htingchung kaw shanu nga ai, Esta Dashi Hkawn Ra gaw, anhte Jinghpaw mungdan, lawan ngwipyaw simsa wa lu na matu hte, duki salang ni, ningbaw ningla ni, shada da myit hkrum, kahkying gumdin wa lu na matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu, hkum nan ra sharawng hpyi shawn da ai, dum nga ai kun ngai hpe ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Dum nga ai kun ngai hpe, dum nga ai kun nang le, dum nga ai kun ngai hpe, na myit hta. Nang hte sumsawk byin ai lam ni, nye a shingran hta ngai mu ten, nye makau n nga sai. Ngai ra ai na a sumsawk htai, kaja myi man hte nang jaw ai, nye hpra hta kadum ai. Nye a myit hta kalang ta, nang hpe dum wa ai manghkang hku, dum nga ai kun ngai hpe, dum nga ai kun nang le, dum nga ai kun ngai hpe, na myit hta, oh, dum nga ai kun ngai hpe, dum nga ai kun nang le, dum nga ai kun ngai hpe, na myit hta, oh, dum nga ai kun. Nang hte sumsawk byin ai lam ni, nye a shingran hta ngai mu ten, nye makau n nga sai. Ngai ra ai na a sumsawk htai, kaja myi man hte nang jaw ai, nye hpra hta myit dum ai. Nye a myit hta ai kun, ngai hpe dum nga ai kun, nang e dum nga ai kun, ngai hpe na mahta, oh, dum nga ai kun, ngai hpe dum nga ai kun, nang e dum nga ai kun, nang e dum nga ai kun, ngai hpe na mahta. He, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.